Ya Rabbî tiştê ku me xwendin tu fêhma wî ji me re bikî nesîb û di eqlên me de bidî hiştandin. Me ji riya heq dernexî, me tabi'ê Muhammed aleyhî selatû weselam heta huzûra xwe me tabi'ê Muhammed Muhammed re bî heşrê ya Rabbî. Ve emel bedelu Îbn Hacib dersa me îro son dibe diqede Xwedê rehma xwe lê ke ya Rabbî tu cî jî bi cennet bikî. Alimê wisa me jî bidî tabi'ê û bikî tabi'ê wan û bidî xatirê wan jî. Emel bedelu feinnehum sarfiyune ya Arab katib yazıcı ketebu kulle elifin rabi'aten fesaiden. Çi elîfê ku di merteba çara û ya zêdetir bin, fî îsmîn ew fi'lîn, çi di îsmê de min çi di fi'lê de bin. Yanî di îsmê de mesela wekî diyelim kî yexzû di fi'lê de bin, çi di îsmê de bin wekî yexzû, di fi'lê de bin, di îsmê de bin wekî mexza, Di fi'lê de bin wekî yexzû nivîsandine ya yê nivîsandine. Îlla fîma qebleha ya îlla ê ku di berî wî de jî yê hebe îca wê yê wê elîfê bi yê nenivîsandine elîf nivîsandine. Wekî mesela ed dunya. Şimdi dünya kelimesi di pey yê da elîfe ye, ji bo ku dawiya wî vê elîfa nêka pêşiya wî yê heye, îndî vê yê vê elîfê bi yê nenivîsane, evê elîfê elîf olarak nivîsane. İlla me got kulli îsmin ew fêlin merteba çara da be û zêdetir be ew ê yê binivîsandinê îlla Yehya we Reyya elemen. Yehya û Reyya ku elem be tamê wê gavê tişta di pêşiyê bi yê tê nivîsandinê. Erê, ji bona ferqa navbeyna elemiyetê û fi'l û sifetiyetê. Belê. Ev yanê ka dîsa bi yê tê nivîsandinê ferqa di navbeyna ku elem be bi yê tê nivîsandinê û di navbeyna ku sifet û weya fi'l be bi çi tê nivîsandinê bi elîfê tê nivîsandinê. Belê. Ve emme salisetu elîfa ku di merteba siya da be em ê lê binêrin. Fe în kanet an yaîn eger menqûlê ji yaê be kutîbet yaen ya tê nivîsandin wekî reha. Wekî reha. Ve îlla eger ku menqûlê ji yaê nebe fel elîfu ew ê gavê elîf welat tê nivîsandinê. Yani ku çawa be mesela elîfê elîfê nivîsandin elîfê dinivîsandin. Ve minhum ji ereban e men yektubul babe kullehu bil elîfî. Yani ew evê ku di merteba siya da be tamamê wî elîf dinivîsin ya nanivîsîne. Ve ala ketbî bil yaî li ser teqdîra ku bi yaê binivîsînin jî em îca lê binêrin. Fe în kane munewwene eger ku tenwînlî be fel muxtar ennehu kezalike bi yê tê nivîsandin. Wekî ku mesela wekî ku reha ku me gotin. Û wewe qiyas. Wewe qiyasun muberredî. Fel muxtar kezalike ketba wî biyayê ye wewe qiyasun muberredî. Qiyasa muberrede. Ve qiyasun mazinî ketba wê bi elîfî ye. Ve qiyasun sîbeweyî qiyasa sîbewî jî ewa ye. El mansubu bil yayî. El mansubu yuktebu bil yai bil elifi. El mansubu yuktebu bil elifi. Ve ma siwa ve ma siwa mansubi bil yai tê Tamam. Ve yutearrafu ya'u min el wawi bi tesniyeti. Ka pekî îca wawî ne yayî ne ew ê gavê bi tesniyê fam dikin. Nehu mesela feteyanî feta. Feteyanî tesniya wî ya ye. Am zanê yanî ka yayî ye. Ne were. Ve asawanî. Ev ya jî tesniya wî ji bo ku waw e, em zanin esab elîfê jî binivîsînî wawî ye. Belê. We bil cem'î jî. We bil cem'î jî tê fehmkirinê. We yu'rafil yaw minel wawî bi tesniyetî û we yu'rafil waw minel yaî ya newsa û bil cem'î jî. Nehw el feteyat ev ya dime alametê yaê ku we dime feteyat cem'ayî bi ew ke cemawiya bi elîf ta em fam dikin jê ku demek yaî ye loma ku biyaya te nivîsandî. Wel qenawat jî bi wawê ya te nivîsandî tê famkirinê ku wawî ye. Ve yu'raful yaw minel wawî bil merretî jî bîna îsm merre. Mesela wekî remyetîn. Ve xezwetîn. Belê. Wekî remyetîn dime yayî ye newekî ji remyê ve xezwetîn newekî ji xezwetî. Belê. Ve yu'refu bil merretî ve bin new'î jî nehu. Rimyetin ve xizwetin. Nazarê bin new. Nehu rimyetîn newekî ji remyê ve xizwetîn. Belê. Xweş. Xweş e xweş e. Ve yu'reful waw ya'u minel wawî bi reddil fi'li ila nefsike. Yani tu bînî têkî mütekellim wahdehu. Nahu remeytu ve gazevtu ve ya remeyte ve gazevte. Ve bil mudari'i. يعرف الياء من الواي بالمضارع نحو يرمي ويغزو. Tamam. ويكون الفاء واوان واو ويكون الفاء واوان نحو وعا نا ياخذ وبكون الفاء واوا لو نوصل. وبكون الفاء واوا كفا واو به اوی گاویش بویج تی فهم کنی واو یا ام جگه فهم کنی اوی گاوی ام زن کو واو فا واو به اوی لام الفعل او یا به نابه کو لام الفعل جی یا واو به نحو عا ويكون وبكون العين واوا عين الفعل واو به لام الفعل جی نابه کو واو به اوی گاوی لام الفعل یا به نحو شوا إلا ما شذ اوی گاوی ev tiştê ku şaz e di kelamê wan da mahiyeta wî şaz be ma eynuhu ve lamu wawen ku şaz be wê gavê fa û lama wê waw be wê gavê ne elîfe wekî çi welew kîmale nebe jî nehu mîsala wî el quwa ve suwa el quwa ve suwa ev ya el quwa ev ya nika eyna wî waw e suwa eyna wî waw e û çi ye ev ya nika me got kî ê ku we bikewn el fayê wawen ve a we bikewn el eynê wawen şewa ila ma şuze el quwa eyna wî waw e ve suwa eyna wî waw e û dîsa jî çi ye dîsa lamilfêla wî ya ew ke waw e ya e ya waw e yani ev ya şas. قوة قوية صوة صوية. Şimdi kuva el kuva ve suva ne var ya? İlla masun nahu el kuva ve suva. Ev ya واو نحو الشوا فإنه ليس في كلام ما عينه ولامه واو عين فعل لام فعل واو بتنا إلا عين فعل واو لام فعل واو هذا في قوة والسوا عين فعل لام فعل هدو واو هذا الشرط. مالك عين فعل واو أمزانك لام الفعل يا يا ها شكي هم عين يلا يا أما إيه الشرط بعين فعل لام فعل هدو واو وكي قوة والسوا. ماله. فإن جهل. ماله. اگه مرو نظام بله جهل الفاو عن الواوي او عن الياي. تمام. اگه به نظام ام بين فالفل وان فا الف فإن جهل الالف عن الواوي او عن الياي ام الف نظام واوي نقله ياي نقله كي جابه ام نظام بن ام جالب. تمام. فإن امليت اگه امالت لا چه ببه فالياو. Vêga elîfey menqûlê cayê wekî na meta. Ve illa eger ku îmalet tê de çênebe fel elîf bû. Wê gavê menqûlê ji elîfê ye. İca ve innema ketebu leda bil yaî leda. Çima bi yaê nivîsane bi elîfê nenivîsandine. Û çimkî elîfa wî wawî ye ji yaî ye ew ya wa bi yaê nivîsandine. İca wawe ya ye çima bi yaê nivîsandine li qewlihim ya ledeyke. Ledeyke ku îdafe dikin bi bal kafê va yaê tînin ademe leda jî bi yaê dinivîsîne. Ve kîla lafzê kîlayê yuktebu alel veceynî. Hem bi yaê tê nivîsan hem bi wawê tê nivîsan. Çima? İhtimal en yekûne elîf û anil wawî. Mesela bi delîlî tayî kîlta. Ve ihtimalî kewniya yaî be li îmaletiha. Mesela yuktebu alel veceynî yani bil yaî vel elîf ya ne ku bil yaî vel wawî ya. Mana bi yaê wayê tenê ne yani dibe ev elîfa kîlayê menqûlî ji wawê be jî û dibe menqûlî ji yaê be jî. Yani ku çimkî îca em bijin çima dibe ku ya be eslê wê li ihtimalê ene kûne elîf û neqla ji wawê be bi delîlî tayî kîlta ta kîlta divê elîfa wî waw e. Ve ihtimalî kewniya ya em be şimkî tê meylkirin ya. Ez ona. Lê bêre ez haşiya binî dixwînim ha. Wekîla yuktebu alel weceynî. Bi her du weca ji tê yaz kirin. Yani çi? Ey bil yaî wel elîfî ha. Nuqrê binêre. E tamam bi elîfê jî tê nivîsandinê, û bi yaê jî tê nivîsandinê. Ema dibe ki elîfa wî waw be, dibe ku elîfa wî ya be jî. Tamam. Ew ez zonan pê ve here wextê camiyê nêz biya. Belê zonan. Ev ya şu qediya. Belê zonan. Çima li îhtîmalîhî ji bo îhtîmala her du weşa tê de. Ve emme el hurûfu. Dibe ku elîf ew elîfa minqelibê ji wawê be newsa. Ji bo tê ye kîlta dibe. İhtimalê kewnî anil yay. Dibe ku ku ji wawê be. Menqûlê ji yayê be çimkî tê îmalekirin. Tamam. Belê ke kat fehmê kerem ke zona. Ve emme el hurûfu hurûf felem yuktemîna hurûfa bil yay geyru bela ila ela hatta. Vana vana bi yayê Bela bi yayê tê nivîsandinê çimkî elîfa wî îmale dibe. Tamam. İla tê nivîsandinê bi yayê çimkî tu wexta ku tu dibî îleyke tu yayê tî. Mele. Ela tê nivîsandinê bi yayê çimkî kafê pê ve zerxînî dibê eleyke. Tamam. Û heta ew jî hemla li ser ilayê dikî. Tamam. Ku tu dibî îleyke ev ye ji heta tu bi yayê tê nivîsînî çimkî ew jî bi mana ilayê ew jî elîfa wî dikî ya ya olarak tê nivîsîn. Esamakum Allahu xeyren kesîra. Ve iyana.